ku hadas. Tiba-tiba siq abot lalo, nah, harus sopoq bit kuburan emah unin. Wah, ni bae luang saq sekene, wah kelelah ku ni. Mai dua ambit sopoq toton. Haram hukumnya, tidak boleh. Kecuali uzur. Uzur niki artinya karena memang ndeq naraq dengan eaq kancen te ngali, dait ndeq naraq en taoq, ditenggaq doang nu taoq sanu, baru boleh. Laguq lamun dalam keadaan normal, haram kita memakamkan jenazah satu lubang, satu liang, dua orang. Terlebih-lebih bukan mahram. Terus saq ketelun, yukrahul julusu ala qabri muslimin wa wat'uhu wal ittika'u alaihi. Makruh dengan tokon leq atas kubur dengan muslim. Manan de beterumbe-rumbe to leq kubur. Ha, kecuali bareh makin tang jelas. Lamun de sengaja tokon leq atas kubur niki, hukum makruh, ndeqne haram. Apa kena makruh? Kanggo laguq ndeq mauq pahala. Tokon. Muaraq mensan uni leq dalam kitab niki. Wa wat'uhu wal ittika'u alaih. Dait dendeq side melangkahi lengkak kubur. Dait jangan bersandar. Betimpen kebetulan mensan belu. Harus te betoke betimpe, me betimpe. Hukum makruh. Adet nike lo, nike leq atas kubur. Kecuali ndeq naraq taoq. Terpaksa kelengkak, karena nu padet. Boleh niki, jaq ndeq nomor hukum makruh. Laguq selaman masih araq taoq saq ndeq naraq kubur, muita rete to mai ida penjaga unin, mude tau ye kubur senu, mude beselanggah leq mensan men. Padahal araq taoq saq ndeq naraq kubur. Nah, niki ya hukum makruh. Makruh. Kecuali lamun ndeq naraq, langan te ndeq araq, oh, terpaksa keaq lengkak. Taoq ketokon ndeq naraq, to lain kubur, to lain kubur, to lain, iya wah, dakaq makruh silaq. Nah, niki. Darurat. Terus saq keempat, la yukrahul masyu fi qabrati bin na'li ghairil mutanajjisu. Ndeq makruh dengan besandel ojok kubur. Kan araq separo dengan melekaq sandel. Ndeq makruh. Asal sandel niki ndeq naraq najis. Lamun araq najis, nyata najis ainiyah to leq sandel tesenun, de lekaq. Ndeq de besandel. Laguq lamun sandel kita pastikan ndeq najis, de lampaq wah besandel, ndeq kembe, ndeq makruh. Nah, niki. Terus saq kelima, la yukrahu tajsisul qabri wa tabyiduhu wa bana'uhu nahwi qubbatil li hajati ka khaufis sariki aw sab'u aw li ajlil kitabati li qabri salih wa illa fayukrahu. Nah, lamun saq kelima, ndeq makruh dengan cat kubur. Ndeq makruh dengan cat kubur isiq warna putih. Terus bendah, dan membangun kecuali li hajati karena keperluan. Menikena. Nane piaq kubur. Kan biasa mangkin araq munde kembe jamaah, munde iting isiq bata kan. Hanya setinggi sejengkak kanggon side iting, Dendeq saq khawatir uni leq dalem niki, khawatir eleq binatang buas, laun tekurung, laun lonsor, ye aran li hajati uni. Boleh, laguq dendeq saq berlebihan. Menghias, membangun, berbentuk kubah. Lamun ite biase, makruh hukum. Kecuali uni leq dalem kitab niki saq ndeq makruh kubur dengan soleh, dengan alim. Adeq saq tetep terkenang, boleh. Itu pun tidak berlebihan. Cukup andene tetandaq, oh, ni sine tecet. Sekedar makam niki, tapi tidak berbentuk kubah yang luar biasa. Laguq lamun selain dengan alim, dengan saleh niki hukum makruh. Nah, cukup ande te iting isi bata, iting isi, napi aran, isi batu, mau tanu ange pese seolah, ya cukup dengan itu saja. Jangan lebih dari itu. Lebih-lebih leq kubur umum taoq. Kecuali lamun kubur pribadi, ente jaq sah-sah saja. Lamun kubur umum, kadang ite bedoe lueq kance. Lamun kubur pribadi, misal khusus jaq, ya silakan. Pesolah engkembe jaga, asal jangan yang berbentuknya mahligai, sosok melebihi yang disyariatkan. Bahkan boleh meninggikan kubur unin hanya tidak lebih dari sejengkal. Lamun leq kubur umum, ya cukup, wah, ande te iting isi batu, mu tetep te pesolah persi, arti ndeq te membangun sebuah makam seperti makam dengan soleh. Misal ya uni, walaupun dia berwasiat uni niki, tidak boleh, hukum makruh. Nah, lamun saq sekedar maraq pelungguh sami mangkin-mangkin niki jaq kan ndeq naraq saq berlebihan. Ya, masih sebatas wajar. Ya, nggih. Terus saq keenem, yusannu wad'u jaridatin hadra'a ala qabril ittiba. Sunnah lamun duah selesai nguburang niki side tanjekang kayu. Ape jaq mungkin kayu, adeq saq irup kan biasen, napi aran? Sempoje kayu. Atau ndeq naraq sempoje, mangkin kan ye langka sempoje. Pokokne ape saq, pokok tanjek-tanjek ya, li ittiba unin, untuk mengikuti sunnah Rasul. Ndeq bid'ah niki. Ngikuti sunnah Rasul. Karena lain leq sopoq jelo, gara-gara Rasulullah baruq pelapak kurma doang mun peleng jari due. Mun tanjek leq due kubur niki, kubur sekeq tanjekang sepeleng, kubur sekeq tanjekang sepeleng. Ye ampun teketuan siq salah sopoq sahabat, "Ya Rasulullah, kembe?" Oh, selaman pelepak kurma, setiap pelapak kurma setiap ndeq mangkering, berarti ye betasbih, ye tunasang ampun, bahasa maksud. Ye salah sebab siksa kubur itu akan berkurang, bahkan tebebasan. Kembe? Karena kubur saq sekeq ni tesiksa gara-gara ndeq nuah jagaq peneq kudin, kubur saq sekeq ni tesiksa gara-gara leq dunia girang laloq pelitoq pelatiq uni. No. No. Mu ye tetanjekang. Berarti kita mengikuti sunnah Rasul. Ane ite ndeq naraq pelepah kurma nane. Ye mana men, ape jaq satun. Mu tiwoq misal. Ndak apa-apa. Selama samo tanjek niki irup, berarti selama itu pula akan bertasbih, mohonkan ampun. Ya ampun jamaah, ndeq de kanggo sasuq upaq-upaq leq atas kubur. Menen pedugil, persing kabeh. Side rapiang. Karena ape saq tiwoq leq atas kubur niki, ye betasbih uni. Ye tunasang tampun ite saq ninggal leq dalem kubur nu. Ya ampun, lamun araq upaq-upaq tiwoq, side rapiang ye doang, bagus ente. Nah, alur ye tiwoq. Ande belo laloq side awis ye. Ndeq de saq sampe embot sasuq-sasuq. Karena ini littiba, mengikuti sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Terus saq kepituq, tusannu ziyaratul quburi lidzakari mutlaqan. Wa ammal mar'atu fatusannu laha salihi wa kadza qaribin wa li ghairi dzalika famakruhatun ziyaratuha. Sunnah telalu ulahang kubur, ziarah jok kubur, terutama jamaah laki. Jamaah laki mutlak kesunahan. Adapun lamun dengan nine atau tesunahang lalu ziarah kubur, ojok kubur keluarga. Kubur keluarga. Kubur inaq, amaq, kubur semamen, kubur anak. Sunnah uni. Toq ndeq tesunahang dengan nine hukum makruh, lamun lalo ziarahin kubur berayen. Nah, niki yang makruh uni. Ndeq naraq hubungan keluarga. Laguq siq kangen lalo engke berayen lain, ndeq tejodohang. Bejulu ninggal, mai eke lalo ziarah kubur julu. Laguq mun ziarahin ndeq jok kubur inaq, ndeq jok kubur papuq, kubur berayen lain, hukum makruh dengan nine seno. Kecuali lamun kubur keluarga boleh. Ya. Kecuali dengan nine niki toq ndeq temakruhang berziarah ke kubur atau ke makam Rasulullah. Makam Rasulullah. Toq ndeq makruh dengan nine, lalu ziarah makam jok Madinah, ziarah makam keluarga, taoq makruh lamun ndeq naraq hubungan keluarga. Laguq lamun meme jaq hukumnya sunnah mutlak. Nggak usah meme, lebih-lebih kubur dengan toaq. Ya ampun, sering tiang sampeang. Lamun araq sempat, ndeq jaq bau sekali saq bilang jelo silaq, cukup kelemaq Jumat. Santar siqen cemoh dengan tulahang kubur, dengan saq mati. Bahkan araq leq dalem sopoq hadis jamaah, ie kena unin. Sanget siq bangga dengan saq ninggal dunie lamun serioq bijen solah-solah pegawean leq dunie. Misal inaq mate, anak pecu gawe ibadah. Mu ie siq mu banggaang inaq leq dalem kubur niki becerite ojok tetangga kubur niki. Sekenyen kencen temakamang. Mun leq dalem hadis niki, nun anak keraji. Oh, anak kepecun. Ie uni becerite ni. Laguq keluarga papuq, balo, inaq, amaq saq ninggal dunie niki akan kecewa lamun ganti serioq keluarga leq dunie anu lenge pegawean. Sedih, bahkan malu nunin lilen kuni. Lilen leq kancen saq bareng bekubur nu. Aneh, unin tekena sifat, ie wah anak leq dunie tie. Enggak main game doang pegawean. Ndeq nuah mele sembahyang subuh. Ndeq girang sembahyang, enggak nuah pegawean tie. Lilen kano dengan toaq leq, oh, angkaq jaq meni anak. Milun panas nie leq dalem kubur. Nah, niki. Ampun, nggih. Tesunatang ite setiap mulai uleq sunat sebenar, lalu pite kubur niki uleq bian-bian Kemis sampai kelemaq Jumat. Lalu pite. Baru tedateng doang, ndeq de lupaq. Adeq saq mungkin tujuan de lalu de pite kubur inaq amaq laguq adeq temauq bae kirim pahala bacaan Fatihah tipaq selapuq kubur niki, ampun. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Terus sida ikuti dengan selawat, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun daimun la yamutu, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Iya besen, baru melangkah dama. Musanter siq cemoh kano ising kubur. Dateng ya aran anak, alhamdulillah. Apa muni jauh angket ya, alhamdulillah. No. Ye isi. Isin kubur niki, terutama terlalu boyaq kubur dengan toaq. Terus, yahrumun naqlul mayyiti li ghairi baladil ladzi mata fihi illa idza kana biqurbi Makkata. Haram dengan pindahang kubur, pindahang mayit. Mbe taon saq tetalet niki mu melen tejauq mayit niki tetalet. Bongkar, lalo contoh. Laguq saq biasen kan, padahal ini kurang bagus. Tepindahang kubur Malaysia atau mati. Mumen bungkar ewane, jauq ebe uleq misal. Itu hukum haram. Kecuali unin leq niki, kecuali dekat dengan Mekah, Madinah. Dia dekat, misal, mbe toq ninggal, Jaranah, Jaranah misal. Jaranah toq ninggal, kan luah dari Masjidil Haram, luah dari kota Mekah lamun Jaranah niki. Ie toq dengan ambil mikot. Mau tao pendek, ie toq ninggal. Ninggal tu. Nah, niki jaq ndeq haram. Oh, ndeq ke beta tukaq leq Jaranah, kejauq, biar satu Ma'la Mekah mai. Boleh, karena dia dekat dengan Mekah. Laguq lamun masih jauh, contoh Malaysia atau mati. Mele ndeq tejauq jok Indonesia, misal. Nah, itu sebagian ulama hukumnya haram. Laguq untung naraq ulama yang berpendapat makruh. Ande ndeq araq ulama berpendapat makruh jaq, dong sia-sia pegawean saq uiq-uiqn pindahang jauq keluarga tule oleq Malaysia. Menurut hukum yang muhtamad, selama tidak ada uzur, haram hukumnya kita pindahkan ke negara yang satu, ke negara yang lain. Kecuali lamun wah dekat taon saq mate nun leq Mekah, baru boleh, atau Madinah. Anu jano rapet lain atum bae. Atau adeq maksud tujuan eaq tekuburang tu waraq dengan wali tun temakamang nutun misal. Tu binin tejauq ente adeq saq ie kencen bareng dengan soleh nu. Boleh. Ie aran dihajati unin teparan. Karena rapet Mekah, rapet Madinah, atau karena adeq saq kumpul kerja dengan alim soleh tu. Adeq saq mauq doa setiap dengan datang ziarah. Itu boleh. Laguq lamun araq lain daripada itu jaq hukum haram unin ulama saq sekeq. Laguq ada ulama lain berpendapat itu hukum makruh. Joang, kebenane joang, kadean sate beto temakamang mai joang. Hukum makruh. Kecuali adeq saq kumpul kance putuan netin mai, adeq saq kumpul kance dengan solah-solah. Etan to makamang kemun saq ndeq kubur berembengan, ie kekhawatiran tite. Ya, pok mai lamun ate, selama dia memungkinkan untuk dipindahkan. Laguq lamun wah ndeq jaq, silaq ie wah to de makamang. Si juaq ente jauq-jauq kete memerlukan biaya banyak. Ya, itu hukum makruh. Laguq ada yang ulama yang mengatakan haram niki. Wa yahrumu naqlul mayyiti li ghairi hajatin atau li ghairi baladil ladzi mata fihi. Ya, suatu negeri dia dipindahkan tidak ada hajat kecuali saq baruq niki. Terus saq mungkin sampai 8, 9. Nggih. Allah Subhanahu wa taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sampai niki julu nggih, kaitan tentang kita memakamkan jenazah. Masih kari sekali pertemuan, tu tebicara tentang embe taoq kubur saq wajib tebongkar. Araq siwaq macem kubur saq wajib tebongkar, walaupun saq wah taq tukaq mayit senu. Antara lain saq baruq niki, yakni apabila mayit ndeq nandang kiblat, wajib tebongkar. Nah, insyaallah lemaq tebicara sampai siwaq macem jenazah saq wajib tebongkar walaupun saq wah makamang. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Sila. Saq beketuan kaitan tentang jenazah niki. Nggih, sila. Araq de ketuan. Kak, ini. Sila. Nggih. Nggih. Sesuai dengan penjelasan saq baruq niki, nggih. Jari lamun tehias, kecuali saq tehias nu makam dengan wali, makam dengan alim soleh nu, ye doang saq kanggo tehias. Laguq lamun makam tite biase, memang ndeq de kanggo hias pesolah, terutama leq kubur umum. Cukup wah, ande de sekedar side anu ange bate jage sejengkak atau batu, mudi ndeq de saq semen, terus saq cat macem. Nah, niki saq tidak boleh, lebih-lebih di kubur umum. Karena kembeq kubur umum niki lueq kancen te epeang. Khawatir lemaq kanak muri, ndeq naraq langan jenazah saq murin. Nah, laguq lamun leq kubur pribadin te jaq sila. Nang kubur pribadi, itu pun di kubur pribadi itu hukumnya makruh. Nggih, kecuali lamun kubur dengan alim soleh, dengan tuan guru, dengan adeq saq terkenal, tetep ie leq teziarahin. Laguq lamun de langsung bangun, terus semen solah niki jaq dikhawatirkan lamun kubur umum niki kurang bagus dan itu pun tidak boleh karena lueq kancen umum. Lamun tanaq pribadin te jaq sila. Bahkan unin lemaq tebahas, berembe hukum wah taq betalep. Dateng-dateng, dateng wah dengan juq berang. Kembe ampoq makamang taoq setianah, aku ngepe tanaq. Wajib side bongkarin. Tuh. Lamun taoq tanaq dengan. Apalagi te mun tanaq, mun makam umum niki lueq kancen. Ya pun usahakan lamun kubur sederhana. Ande te itinge siq batu atau itinge siq bata, dendeq de saq payah semen belepe menu solah. Oke. Adeq saq buat eraq lat, ande ndeq naraq langan dengan, kanggo side pesopoq etun malik laguq wah ntah jari tulang belulang, wah tah hancur. Nah, ndeq naraq etau, ate bete kadu mah, masih jua wah, ndeq araq mensane model, ye, tebongkar. Laguq pas di side bebongkar, tiba-tiba mayit niki masih utuh misal, 100 taun wah temakamang, dendeq de tuput te malik. Oh, berarti ni masih jenazah masih solah. Bete ange saq lain. Laguq lain tetemete, araq kubur solah geti tu. Bareh eaq tebungkar, jadi masalah. Solah lalo kan. Te ndeq bungkar, ndeq darat te betukaq. Nah, lamun mun wah maraq nike jaq, ya mau tidak mau harus kali. Karena masih ada keperluan orang lain. Laguq nggih. Namun leq tanaq pribadin te jaq boleh. Itu pun hukum makruh menghiasi kubur itu kecuali dengan alim saleh. Nggih. Sila. Saq lain. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya. Ada, cuman sunnah. Sunnah saq leq julun mayit niki adalah saq deket dengan mayit. Kan saq iringi mayit kene, deket. Ndeq naraq jarak. Eter ngelembah, wah araq dengan ngelembah. Araq ya put sunat leq julu ite. Laguq saking lueq kancen tenu jaq, kanggo no leq muri endah. Ndeq tebau no cukup selaput ite leq julu baitun. Nah, bahkan yang disunahkan di depan dan di dekat mayit itu adalah karib kerabat. anak, menantu, inaq, amaq, misal, iya saq deket mayit. Dan itu dia berada di depan sunnahnya. Bukan berarti tidak boleh, boleh di belakang. Karena saking lueq, laguq tesunahang leq depan. Bahkan araq nah endah saq bejulu kan, mayit masih leq mesigit. Niat tekubur noh taoq. Nah, tapi itu bukan berarti tidak boleh. Boleh, tapi sunnah kita ngiringi jenazah itu ite uleq julu, terutama keluarga karib kerabat. Sambil kita banyak berzikir, la ilaha illallah. Laguq anden tekancet betalet 1000. Selapuq mbe mele uleq julu, bilangan, ya, terpaksa kan. Ah, muri alur wah, keluarga dekat doang wah tie aja. Ite aja murian. Nah, itu bukan berarti tidak boleh. Boleh. Ini leq dalam kitab niki hanya sebatas sunnah, bukan wajib. Nggih. Terus tiang kembali jelasang juluq niki sekediq. Mumpung tang saq inget. Unin side siram kubur niki. Kan demi nyiram. Siraman pertama, saqallahu basyarahu. Malik tuangan saq keduan, tesiram unin doan, wa baradallahu majja'ahu. Malik tesiram saq ketelun, wa ja'ala jannata maswahu. Ya unin. Anden de nyereat pun leq kubur, ya unin doa niki. Pertama, saqallahu basyarahu, saq keduan, wa barradallahu majja'ahu, saq ketelun, wa ja'ala jannata mathwahu. Ya unin doan tesiram kubur. Seketika itu akan bersinar. Kan biasa antara saq tunas sereat tu ni. Sereatan, iya, wah, kena sebenar. Siraman pertama, saqallahu basyarahu. Malik lele saq keduan, wa barradallahu majja'ahu. Lele saq ketelun, wa ja'ala jannata maswahu. Nu konte. Ah, lemaq tecatet sila. Lemaq. Ada setiap lalo jok kubur mendapatkan pahala, di antaranya araq doa nunin dengan siram kubur. Nah, niki penjelasan Pak Tuan Syukur kaitan tentang hukum berembe lamun tiring jenazah, apakah boleh di belakang? Boleh. Tapi itu sebatas sunat. Yang di depan itu sunat hanya karib kerabat, anak jarin sila. Bukan berarti yang di belakang itu berdosa, tidak. Laguq paling disunahkan kalau kita mengiringi jenazah, kita keluarga saq dekat julu uleq sambil zikir. Bahkan unin asal anu temomot wah denit kena paya zikir. Sambil kita merenungi keadaan mayit. Unin leq dalam kitab saq wingkat. Laguq timbang-timbang tengeraos macem unin tengeraos, ya tesuruh tebelian unin tezikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah sambil tenyincing jauq mayit niki. Atau biasa, Allahumma inna nas'aluka bika an tusalliya wa tusallim ala sayyidina Muhammadin. Terus. Nggih, manike. Nggih, sekedar niki, nggih. Lemaq telanjutan. Terus, sebelum kita tutup dengan doa, tunas pahala Fatihah tipaq anak tiang saq berangkat umroh lemaq leq jelo Selasa, sekalian ndot langsung ngaji leq Mekah. Tunas doa, nama Muhammad Restu Maulana Akbar, yang berangkat umroh lemaq jelo Selasa, dait ya nendot ngaji. Mudah-mudahan anden kanak niki jari tekun ngaji, mendapatkan ilmu yang banyak barokah. Ya jari penerus perjuangan. Lamun ite saq wah toaq-toaq niki jaq mbeh engkeng kehembok tendih. Nyamput perlu sekali mesiapkan pengganti kita. Jari dendeq sekedar niki. Tiang berharap taun-taun saq dateng araq endah. Lamun nah iya linte setor silaq. Ya. Nah tamat mahat silaq mbilin mele Mesir, Mekah, Yaman. Iya, ya, jadi pelanjut penerus. Jadi insyaallah yang tunas pahala petiha, mudah-mudahan selamat dari semenjak berangkat sampai di Mekah Madinah, dan mudah-mudahan anak ini tekun nuntut ilmu. Kalaupun dia saat ini belum bisa masuk Solatiyah, yang sangat berharap ada yang syekh-syekh yang di Mekah itulah tempatnya ia ngaji, dan mudah-mudahan kalau memang ada izin Allah, dia bisa masuk Universitas Ummul Qura Mekah. Laguq tentu prosesnya, yang jelas tiang jaq menginginkan dia ngaji. Dendeq pete gelar, cukup gelar wah araq leq te. Yang penting pete ilmu wah silaq. Pete ilmu leq Mekah niki. Ilmu ngaji leq ulama-ulama Mekah niki, dan insyaallah jadi ada yang sudah bimbing di sana. Tuan guru-tuan guru saq wah oneq leq niki. Terutama tuan guru-tuan guru saq wah uiq membadalkan beberapa jamaah haji. Ya niki masih leq ya engke mondok. Tuan Guru Abdullah, Tuan Guru napi araq lupaq tiang. Saq badalkan jamaah empat, mun tiang ndeq salaq lime. Nggih. Nah, iya tun yang kance niki leq Mekah. Mudah-mudahan mendapatkan ilmu yang banyak barokah. Di punyanya Tuan Guru Sapari. Nggih. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Nah, ini yang saya harapkan. Dan Tuan Guru Haji Abdul Khaliq Asy-Syafi'i wah bejulu niki, ye taoq nendah. Ye taoq, nggih. Araq perkumpulan Solatiyah niki, dan alhamdulillah hari Tuan Ustaz Haji Syarifuddin niki karena banyak juga teman-teman Solatiyah, nah iya totang serah, enggak nisi tang tiang. Rajin, dendeq abot, dendeq malu untuk ajahkane. Tengajiane atau ente terlalu ngaji. Nah, enggak, nggih. Enggak doang. Jadi lamun saq lain-lain jaq silaq, dengan sendirinya nanti Allah akan mengatur masalah rezeki. Nggih, yang penting enggak. Mudah-mudahan saq bau, ya, bila perlu 8 tahun silaq leq niki minimal, ya. Mudah-mudahan tahan sampai 8 tahun, suan senun. Adeq saq araq, iye doang tetu adeq selapuq keluarga saq araq leq Lombok mauq lalo umrah kance haji. Adeq saq araq langan bantu tulung saq muri nengkenang ke tiang. Terus araq batur saq mele lalo anteh ni. Lamun te ndeq bani te selaku dengan toaq, dendeq dah khawatir. Allah akan napi aran, menjaga dan memberikan rizki. Dendeq dah, wah, nane apa yang ketadah, dendeq dah putus harap. Insyaallah, ya, sendirinya. Nah, mudah-mudahan yang juga sangat berharap, niki, tanda tiang Pak Najamuddin membawa biji niki.